ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe mataka haʻu ʻi te afiafi ʻaenī, ʻe mātou fakaʻapaʻapa atu pea mo fiafia lahi ke tou fakatahi fēnei. Ko ʻenī taku ʻu tagata fakaʻafe, ko te talavou ʻaenī ko Atonio Patua Talaha mai te potu Liku, neʻe au aʻu ki Liku he ko te ʻu tama tokolua mai Liku, pea mo Siviane Punufuʻu. ʻE au fakamālō atu tau tamai, mālō takolua fakakātaki mo te fakaaʻu mai ʻo fakamatatonu ia taku fai fakaʻafe. Pea au fakaʻapaʻapa atu leva Atonio Patua, mālō tau lava mai, ko koe tāfito ʻaē kei tupulaga, ko tou taʻu 25 ʻaenī, ʻe ke fai kā, kaʻe ke manako tāfito ki te potu ʻi gāue ʻaenī ʻo te mekanisia. ʻIo foki, mālō Malia te fakakātaki ʻi te ʻaho nei mo te tuʻulaki pē te gāue. ʻE koteā te tupuʻaga, Atonio Patua, ʻo tau manako ki te potu ʻi gāue ʻaenī ko te fai mekanisia? ʻIo, ko te tupuʻaga pē ʻaenī Malia taku manako mālohi ki te gāue ʻaenī ko te fai mekanisia. He neʻe ko taku faʻē tagata neʻe tuʻu ʻi te gāue ʻaia fai mekanisia. Pea tau haʻu pē ʻo faʻu te motokā taku tamai. Pea ko ia ʻaē neʻe tuʻu mālohi ki ai taku fakakaukau, kau lahilahi ake ʻo fai te gāue, potu ʻi gāue ʻaia. Neʻe fualoa hau muliʻi ni ako ke ke aʻu foki ki te koga ʻi gāue ʻaia? Neʻe kamata pē taku muliʻi te ako ʻo te gāue ʻaia ʻi te kolesio Lano, ʻi taku aʻu ʻaē ki te faleako quatrième de pro ʻi Lano. Pea au kamata ai taku kamata muliʻi te potu ʻi gāue ʻaia ko te fai mekanisia, hoko atu ai ki taku ʻalu ki Numea ki te faleako ko Bourail, lycée Perguenot Bourail, ʻo faifaigaʻi ai pē, ʻo haʻu pē ʻo mulimuli gāue ʻi taku faʻē tagata ʻi Numea, ʻaenī lā ʻo maʻu ai pē te ʻu kiʻi māmalama ki te potu ʻi gāue ʻaia. Neʻe hoko atu pē ia taʻau manako ki te gāue, kaʻe ko te gāue foki ʻe mamahi pea ʻuli foki kita ʻi te temi fuli ʻi te lolo ʻo te ʻu motokā. ʻEi, neʻe tuʻu pē tona mamahi, kaʻe neʻe au manako tāfito ʻi te gāue. Ko taku sio pē ʻaē ki taku tamai ʻe maumau te motuʻi salete pea ʻave ki he fale gāue. Ko ia ʻaē neʻe tupu ai taku manako ki te gāue, kau lahilahi ake pē lā ʻo poto ʻi te faʻu taku meʻa haʻele. Soane Malia Viane Punufuʻu, ʻe au tuʻa fakaʻapaʻapa atu pē ki tau tāpuaʻi te afiafi ʻo tātou. Ko koe ko te tagata kua tokolahi ia tanatou fakalaka ia koe ke ke siosioʻaga ki tanatou ʻu kiʻi motuʻi masini ʻi motokā foki pe Vesipa he meʻa haʻele pē. ʻE au kole atu lā ʻi te lakaga ʻaenī ke ke tuku mai, pe neʻe kua fualoa, pe neʻe ke ako hagē ko Patua ʻi te potu ʻi gāue ʻaenī ko te fai mekanisia. Mālō ia Malia Leta. Ko te koga ʻaenī ʻe ke fai mai ai tau fehuʻi, neʻe mole kaku mamaʻo fēfē taku ako. Neʻe ʻosi pē taku ako ʻi toku taʻu 11. Pea au gāue pē au ʻi tuʻa fēia, pea au haʻu ai ki ʻUvea nei, ʻo au sio pē ki toku maʻuli mole ko ia, pea au ʻalu leva ki te tagata ko Kalepo, ʻo ako ai leva taku fai mekanisia, ʻo kaku mai ai leva ki te temi ʻaenī. Kalepo Tuale ʻaenī ʻi Liku? ʻAe, Liku. Neʻe ko he meʻa ke faigafua kia koe ia tau mulimuli fēia pē, mole ke ʻiloʻi foki he higoa he foʻi piesi, pea tāfito foki lā neʻe ke haʻu koe kua poto koe ʻi te fakafalani, kaʻe ko te faʻahiga gāue fakaʻuvea foki. ʻE lelei ia Malia Leta, ko te koga ia ʻaia neʻe au haʻu au mai hē, kua mālama pē au ʻi te ʻu kiʻi gāue pē ia tau fai pē ʻi tomatou ʻu vāhaʻa fale ʻi Vanuatu. Pea haʻu ai leva ki henī ʻo toe kaku mai ki toku taʻokete ʻaia ko Kalepo, ʻe ʻi ai tana ʻu kā, pea ko ia leva ʻaenī au kamata ai leva taku fai gāue leva ʻaenī ki te mekanisia. Neʻe ke toe gāue foki ʻi te ʻu matanigaue lalahi fai mekanisia ʻo totatou kiʻi motu, neʻe faigafua pē kia koe tau muliʻi te ʻalu ʻo te temi? ʻE faigafua pē ia. Faigafua pē ia Leta, he kapau ke loto moʻoni pē koe ki ai, pea ʻe faigafua pē te meʻa fuli. Tama ʻaenī ko Atonio Patua Talaha, kua ke toe fai kā foki, ʻe ko he meʻa ʻe faigafua ia takita mekanisia, pea kita ʻalu leva kumi hota pelemi ke kita pailate ia te ʻu toe masini lalahi foki ʻaia? Oho, Malia Leta, mole ko he meʻa faigafua. Ko te mole kita ʻiloʻi te kita tuʻulaga ʻi te fai ʻaia. Pe kita tokaga ki te mekanisia, pe kita fai ki te sofea, kaʻe kua lelei pē, kua fakafaigamālie mai pē te tagata au gāue ki ai, kau tokaga pē muʻa lā ki te fai kā. Kaʻe toe lelei pē foki lā mai tona ʻaluʻaga lā ʻaē ka hagē ʻe ʻaluʻalu atu ia koe ʻi te kā kua ʻi ai hona kiʻi poto faigataʻaʻia, kua ke toe hifo pē foki ʻo toe faʻu. ʻEi, ko ia pē lā ko tona faigamālieʻaga pē lā ia, he ka ʻi ai pē he meʻa hoko ʻi te ala pea kua māmalama pē ki ai. Soane Malia Viane Punufuʻu, ʻe neʻe ke gāue ia Kalepo Tuale, neʻe toe fai kā foki mo ia. Neʻe mole ke manako ke ke hagē lā ko te tama ʻaenī ʻo sofea ʻi te ʻu kā ʻa te tagata ʻaia ʻi te temi ʻaia? Mālō ia Malia Leta, ko te koga ia ʻaia ke fehuʻi mai. Neʻe au fai au, neʻe au fai au te sofea kā ʻaia ia Kalepo ʻi te temi ʻaia. Kaʻe neʻe mole hoku pelemi ʻaē ki te taki kā. Kaʻe neʻe kosi au fai ʻi te koga meʻa neʻe au nofo ai, pea neʻe mole au toʻo ia te meʻa, he neʻe mole heʻeki gafua ʻi te ʻosi ʻa te puleʻaga faitaliha ʻo Vanuatu. Koia neʻe mole au toʻo ai toku pelemi ʻaia Pualu. ʻE teitei olo tahi pē ia takolua ʻu manako mo te talavou ʻaenī ko Atonio Patua, ʻe Viane Punufuʻu, ʻe feala lā ke ke tuku age ki te talavou ʻaenī ʻe ʻi ai hona kāhaʻu ʻi te gāue ʻaia ko te fai mekanisia, pea ka kua ʻaluʻalu atu lā kua maʻu nā ke hoko ʻaki atu ia tona maʻuli? Mālō ia Malialeta, ko te koga ia ke fehuʻi mai, ko te koga maʻuhiga ia. Kaʻe fakalogo ki te tama, fakalogo ki te tagata, ia tona loto moʻoni ki te koga ʻaia, he lava pē ia ke maʻu ai tona kāhaʻu, he hahaʻi pē te hahaʻi ia, mole kei fia olo ki te ʻu fale gāue, kua ʻōmai pē ia kumikumi atu ʻa te ʻu kiʻi tagata fēnei, hagē lā ko mātou, ʻo tokoni age kia nātou. Koia ia Malialeta, ko te gataʻaga pē ʻa taku kiʻi tali atu. Koteā ia tau sio Atonio Patua ki te tali mai ʻaenī e te tamai ʻaenī, ʻe ke siosio lelei pē ki he faʻahiga faʻufaʻu ʻo hou kiʻi fāmili, he kei ke talavou, pea ke nātou maʻuli foki ki te potuʻi gāue ʻaia ke fakahoko? ʻEi Malialeta, ʻe au sio ʻe feala pē ke maʻu te maʻuli ʻi te kiʻi gāgao ʻaenī ʻe au tuʻulaki. ʻI te hoko atu leva Atonio Patua, ʻe mole he tahi faʻahiga gāue age, pe ko he tahi faʻahiga faigaoʻi lā ʻi te temi ʻeva ʻoʻou ʻe ke toe manako ki ai, ke hagē ʻosi mai foki tau gāue pea ke fakaaʻu ki ai? ʻOho Malialeta, mole he tahi ia koga ʻe au manako ki ai. Ko te ʻosi mai pē te gāue, ka kua maʻu he kiʻi mutuʻi saliote neʻe kole mai he tagata ke faʻu, pea tau mai pē te gāue ʻo ʻalu ʻo vakaʻi te ʻu mutuʻi saliote ʻaia ʻo faifaigaʻi ke maʻu pē he foʻi pisi ki te maʻuli. Neʻe feafeaʻi tou temi ʻeva Soane Malia Viane Punufuʻu, neʻe ʻi ai he ʻu kiʻi koga ia neʻe ke toe tāpiki ki ai ʻi te ʻosi age ʻo taʻau fai mekanisia? Ko te koga ʻaia Leta ʻe ʻiloʻi fuli pē ia e ʻUvea nei. Neʻe ko au ia neʻe au ʻosi pē taku ia ʻu gāue pea au kau au ʻi te ʻu faigaoʻi. Ko te tau tukituki, te pale, te pasiketi, te meʻa fuli. Ko te koga pē ʻaē neʻe mole au fia fai ai, ko te lupi. Koteā tona tupuʻaga? He ko te koga ʻaia ʻe mālohi fau, mole ʻaoga mo toku tagata. ʻIo. ʻE neʻe au toe tau sio foki kia koe ke manako ki te fai māholo, ʻaenī lā ʻe takataka ʻo fakamāholoʻi mātou ʻi te ʻaho fuli. Koia Malialeta, neʻe au kau foki ki te ʻu fai māholo. Kaʻe neʻe mole ko te kau pē, ko te olo pē ia fakamāholo mo te tamaliki ʻaenī ʻa mātou, taʻi ako mātou. Pea gata ai pē ia. ʻE ʻi te poto ʻo Atonio Patua, ʻe mole feala ia ke ke fia fai ki te fai māholo, pe ko he ʻu kiʻi fakafiafia fakatupulaga lā moʻo vaevae foki ʻo tou temi naʻa lahi fau leva foki tau gāue? Kapau ko he ʻu ako meʻe ke fai ke ʻave tahi saga Soane pea ʻe feala ke kita ʻalu kau ai he ʻi ai pē te kiʻi māmalama ki te ʻu koga ʻaia ki te meʻe. ʻE feafeaʻi leva Soane Malia Viane Punufuʻu hau kiʻi tuku muli mai mo tāpunuʻi ʻo te palalau ʻa tātou ʻi te afiafi? Mole he tuku muli ia Malialeta. Ko te tuku muli pē ia ʻaē ke pehē ke fuamanuʻia siʻi fakakaukau ʻa te tamasiʻi ʻaenī neʻe mā ʻōmai ʻi te ʻaho nei. ʻE feafeaʻi Atonio Patua, naʻa ʻi ai hina ʻau tauʻine ki te kau finemui ʻe matakāhaʻu ʻi te afiafi? Mole he tauʻine ke feafeaʻi. Ko te kātaki pē sio ʻi te maʻuli ki te kāhaʻu ʻo te maʻuli, kaʻe tāfito mā tauʻine ke ʻeva. Mālō tokolua ʻofa, Atonio Patua mo siʻi Soane Malia Viane Punufuʻu ʻi te tali fakafaigafua ʻo te fakaafe ʻa Kāhaʻu, pea mātou fakaʻamu fakatatau kāiga ke tou toe fakatahi pē fēnei ʻi te ʻu afiafi ka hoko mai.